Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka bulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Batang berita malam tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah ngetuaika Aum Komuniti Koordinasi Pemansang Negeri SDCCM di Lawas kena Hari Enam. Tuju aum nya berandauka gaya pejalai projek kelebih agi ba bagi menua Limbang. Antara agensi ti meri penerang ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari iya nya Opis Menteri Pengangkut Malaysia, Unit Pemantau Pejalai Pemansang Sarawak, SIMU, Kaunsil Pemansang Koridor Wilayah Rikoda, Opis Menteri Instruktutur enggau Pemansang Penyakai Kapal, MIPD, Opis Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal, MPHLG, Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen, MUT, sereta Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Negeri, Muder. Muak ke lemai Hari Enam, Premier Sarawak limpang ngabas sekeda tapak projek pemansang nyengkaum jembatan baru Pasar Lawas, Palan Opis Begempuru Lawas sereta Sepital Lawas. Seraya muak ke malam, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari disadang bejadika pengerami makai lemai di Stadium Tetutup Lawas. Sama datai bala sapi Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Unggembas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian, Speaker Kaunsil Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awan Nasar, Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah enggau Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom. Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah, Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, Menteri di Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala temuai dipebasa bukai sama datai. Berita nangka nya, Pengerami Mantar Gawai Rengat Pelilih Lawas 2023 udah diatur enggau chukup rami di Rumah Munit Kampung Lumut Laut, Terusan Kemandangka Penyerakup di Sarawak kena Hari Lima. Pengerami diatur begulai Opis Pelilih Lawas Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, PBB, Pampang Bukit Sari enggau Sebekas Pampang Bukit Sari iya nya rami agi enggau penatai Sapit Premier Sarawak Dato Amar Awang Tengah Aliasan. Lebuh bejaku, Dato Amar Awang Tengah madahka pemesai guna penyerakup enggau ulah bebahasaka pangan diri ba negeri tu. Iya mega madahka diri chukup temegah meda pengidup ti lantang di Sarawak ngaul pupu bansa, agama enggau budaya. Kita aman jaba. Dan dengan itu kita dapat menumpu sepenuhnya bagaimana usaha untuk membangunkan negeri kita, meningkatkan taraf hidup masyarakat kita. Cuba membantu mana yang dapat dibantu. Jadi jangan kita pandang ringan soal kerjasama ini, soal perpaduan ini. Jangan kita pandang ringan. Ini penting. Sarawak ini jadi contoh. Sebab itu Kuching diiktiraf sebagai bandaraya perpaduan. Ini adalah disebabkan oleh semua kaum yang majoriti ke, yang minoriti ke, hormat menghormati itu sesuatu yang sudah biasa. Yang bukan dipaksa-paksa, tetapi sudah menjadi kebiasaan kita. Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Sari iya nya mega madah ke juluk ati diri ke deka seruran ngemansang ke Sarawak nengah pemansang infrastruktur baka jembatan enggau jalai alun ke baru. Ari nya ku iya, pelajar enggau kerejasama entara rakyat enggau perintah beguna endar. Datang, kau akan minta jabatan. Okeylah, minta JKR buat apa ni estimate-nya berapa. Kita tahu berapa. Kita gunakan jalan raya itu nanti yang menuju ke lapangan terbang yang baru itu. Dan kita sambung terus ke rumah mungin. Peruntukan sudah ada, tapi ianya hendaklah dilaksana serentak dengan. Jalan raya yang akan menuju ke lapangan terbang itu. Mana yang perlu dibantu, kita bantu. Pengerami nya mujur nyapai tuju lalu mandangka adat asal bansa Iban ngintu Gawai. Datuk Amar Awang Tengah mega udah nyuaka perais ngagai pemenang pekit bilik pemadu manah di rumah panjai nya. Udah nya, Perintah Sarawak nangka ulih mutarka 14 dak projek tejangkal ba negeri tu, ku Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Unggah Embas. Ku iya, keterubah suba bisi 98 projek tejanggal tang diatu semina beteda 34 dak projek ke apin diputar. Ari penyampau nya, ku iya, 20 projek enggai perintah besai lalu ke bukai nya Perintah Sarawak. Bagi Kerajaan Persekutuan, the process of termination of contract and getting new contractor very complicated. Bagi di negeri, kita udah sistem kita very smooth now. We very clear SOP. That's why we managed to clear most of the sick project. Tinggal 14 lagi. The state project. And we are also going to the ground to push all the contractor. Actually I don't have to advise. They should know. This is a good time to double their energy, their resources, the manpower to catch up. Yang lambat to catch up the delay, yang on time to catch up so that they can ahead of construction. Ini harapan kita. Iya bejaku munyi nya lebuh diranda pemberita rambau bejalai gawak ngabas tabak projek Palan Upis Begempuru IAC Limbang enggau Jembatan Sungai Limbang kedua kena hari Lima. Berebak ngonya, Dato' Amar Douglas Uggah madah ke antara perkara ngasuh projek terjanggal di Sarawak ianya kos kereban berumah niki empas hari COVID-19. Penanggul orang gawa enggau belanja nyengkaum perkara ngatur pengawak. Ngenang pasal pejalai gawa ianya ko ia sekedak perkara patut diberi perhati raban kontraktor dikena nentu ke projek IAC Limbang ke berungkus 150 juta ringgit tembuk nitiah ke tagal September 2024. We have directed our department, the JKR, especially the supervising officer, to work out in detail the catch-up plan for the integrated administrative center. We notice the progress is not as expected. It is very important that all these are reorganized so that they can catch up, especially now. It's a dry and hot weather. It's a perfect time for construction company to boost up their productivity. Dulu kalau hujan, dia complain hujan. Now panas, okay. In fact, you cannot wear payung lagi. Yang Berhormat mau dah siap penghujung bulan penghujung tahun September 2024. September 2024. Bak pejalai gawak kedua ngagai tabak projek Jembatan Sungai Limbang ko ia bisi nambah manah tang apin cukup. Tajapia ia andal ke projeknya dekat di pejalai nitih perambu lalu tembu ujung tahun 2024. Ngaliah ngagai berita bukai, pengerami ngintu Hari Kebangsaan ngau Hari Malaysia HKHM 2023 dekat dirami sertai bakal selampur menua ianya di Tasiat Simfoni KLCC Kuala Lumpur, Satu Borneo Hyper Mall, Kota Kinabalu ngau Mydin Petra Jaya Kuching. Sapit Menteri Utiliti ngau Telecommunication Utility, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi Mada, serimbai ngau pengawak ngelancar ke logo ngau rambai jaku HKHM 2023 tahun tu, perintah udah milih lambang Malaysia Madani jadi lambang dikena ngintu pengeraminya. Logo dan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia tahun 2023 merupakan satu simbol dan elemen yang penting yang menyatukan rakyat Malaysia agar menghargai detik kedamaian, keamanan dan kebebasan yang kita kecapi pada hari ini. Sebagai sebuah negara yang diwarnai dengan kepelbagaian latar belakang rakyat yang berbilang kaum, berbilang agama, berbilang bangsa dan berbilang bahasa, pemilihan logo dan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun ini menggambarkan prinsip dan nilai perpaduan kemajmukan rakyat Malaysia. Iya mansut ke jakunya lebuh berjadi ke pengawal ngelancar ke lambang ngau rambai jaku Hari Kebangsaan ngau Hari Malaysia 2023 dengan Sarawak di Mydin Petra Jaya Kuching kena hari 6. Datuk Dr. Abdul Rahman Madah baru nyerubak ngintu Bulan Kebangsaan Sarawak mega deka ngintu pengerami 60 tahun Sarawak Merdeka ke tahun tu. Ia madah antara program di Perambu bakal konvoi Kembara Sarawak Merdeka, mandang ke digital 60 tahun Sarawak, pengerami Makai Selamat, pengerami Makai Besai Negeri, konsert rakyat ngau main bungai api, street parade, kereta bias serta gempuru engau pengawak berjalai berbala mayuh. Bahawa pada tahun ini kita turut menyambut sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka kerana penubuhan Malaysia pada tahun 1963, maka genap Sarawak 60 tahun bersama-sama dengan Malaysia pada tahun ini, tahun 2023. Di peringkat Sarawak, pelbagai aktiviti dan program berskala besar dan kecil serta sederhana telah pun disusun atur bagi memeriahkan perayaan ini di peringkat negeri dan juga di peringkat bahagian serta peringkat daerah di seluruh negeri. Dulu harinya, Direktur Upis Pemadah Malaysia, Japan Sarawak, Jafar Jantan Bak Jakuk di Pansutia Madah, Japan jadi Upis ke ngelaku pengerami Bulan Kebangsaan dengan Upis Menteri Komunikasi engau Digital KKD. Bagi pengawak ngemujur rintai program tik diatur niting tahun dikena ngerami Hari Kebangsaan ngau Hari Malaysia di Selampur Menua. Nguyang ngagai berita di Sibu. Bala pengajar di Perangsang Regas Hagi berjalai ke pangkuk pengawal mantau pemansang ngau gaya pelajar nembiak sidak. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayo, pengawak berumah ngau Perintah Lokal Sarawak, Michael Tiang Ming Ti Mada, nyadi pengajar sidak ke merik penerang ngau lalau ngagai nembiak ngemansang ke diri. Kok ia embiang dengan latih ke praktikal engau sistematik dekat uliah mantu nembiak mansang bak pelajar. Teachers not, I know teachers are teaching from the syllabus to the students, but I also encourage them to share with the student, especially our Sarawak student, Sarawakian student, about Sarawak. Michael Tiang ke mega adun Pahlawan Madah, bala nembiak patut ulih nerima sebarang penemu engau perambu bala pengajar ngambil sida ulih nambah ke penyulut bak akademi. Seraya dibau, Museum Balai Polis Siniawan digagak dikena ngenang jasa raban ngaga pengelikun serta merik teladan ngagai rebak ke diatu ngau dudi hari. Ada serembuk Miro Simuh Madah, Balai Polis Siniawannya antara pemadu tuai ke bisik di Sarawak, lalu dah ngerica empat jeman ianya kenyawari jeman perintah di Pegai Brooke untuk perintah ke diatu. Sebab itulah balai ini penuh dengan sejarah, sebab itulah bila saya berbincang dengan KPD untuk membina satu balai baru dan balai lama ini kita preserve sebagai museum, iaitu Museum Polis. Sebab di Sarawak sudah tiada Museum Polis sebab Fort Margherita telah diambil sebagai Brooke Gallery, jadi tak ada Museum Polis untuk menceritakan dan seterusnya memberi maklumat dan sebagainya kepada masyarakat kita berkenaan dengan bidang-bidang kepolisan ini, sejarah polis dan sebagainya. Tidak ada tempat di mana kita nak mengimbau kembali di negeri Sarawak ini. Ia berjaku munyinya lebuh menjadi ke Balai Polis Siniawan ke baru di Pasar Siniawan ditu kena hari 5. Biro Madah Baru, ia berarti ke pematut Museum Polisnya ukai semina mandang ajak tamegaknya di Siti Palan. Belajar ungkup rebak biak, berarti ke pemesai jasa raban polis, nentu pengelikun engau pengelantang bakal diasai dia tu. Jadi pentingnya untuk kita memastikan benda ini perlu diingati. Karena generasi sekarang hidup aman damai, mereka tak tahu erti pengorbanan yang dicurahkan oleh anggota-anggota keselamatan kita dulu terus sekali berdepan dengan zaman komunis dan darurat dan sebagainya. Inilah menjadi satu wadah penting untuk anak-anak muda ini belajar dan memastikan bahawa sejarah tidak pernah menipu, ya. Dan sejarah harus dijadikan iktibar untuk generasi muda bahawa inilah pengorbanan mereka untuk memastikan apa yang kita ada pada hari ini. Balansa sama Kepala Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri Madah. Kebeguna Balai Polis Siniawan ke lama deka diangkat nyadi Muzium Sejarah Polis Diraja Malaysia, PDRM, di Sarawak. Ku iya, Balai Polis ti keterubah di Sarawak nya deka diangkat nyadi semina siti aja Muzium Sejarah PDRM ke bisi ba negeri tu nyadi siti ari pematak temuai ke Pasar Siniawan. Ku iya, pengawa nyeruri deka dipejalai taun baru enggau langgur kos sepenyampau RM6 juta lalu Perintah Sarawak setuju melanja semua pengawa ngemansangka muzium nya. Bangunan baru ini telah dibina di atas tanah keluasan 1449 meter persegi dan keluasan bangunan yang baru 1097 kaki persegi dengan nilai pembinaan sebanyak lebih kurang 500,000. Jadi Balai Polis Siniawan yang baru ini dibina melalui projek transformasi luar bandar atau RTP, Rural Transformation Project, hasil keprihatinan kerajaan negeri itu di bawah pemantauan YB Yang Berhormat Miro Anak Simo ADUN 18 Serembu. Bersama saya, terima kasih YB. Pembinaan Balai Polis Siniawan telah bermula pada 1 bulan Februari 2020 dan telah siap sepenuhnya pada 25 Januari 2022 dan diserahkan kepada Ketua Polis Daerah Bau iaitu DSP OJ Nyaun oleh pihak Jabatan Kerja Raya Bau dengan disaksikan oleh YB Miro sendiri selaku orang yang bertanggungjawab untuk memantau projek ini. Iya nibar ke jaku nya rambau aum pengarang berita pengudah pengawa bejadi ke Balai Polis Siniawan ke baru di Pasar Siniawan kena hari Lima. Ba lansa bukai, ko Datuk Muhammad Azman, penyampau kes penyalah di Sarawak bisi nurun sereta ulih dipantau. Pada Januari April 2023, sebanyak 1,107 kes jenayah indeks telah dilaporkan berbanding 1,129 kes pada tempoh yang sama pada tahun 2022. Jadi perbandingan ini telah menunjukkan penurunan sebanyak 132 kes atau bersamaan 11%. Jenayah kekerasan telah pun dilaporkan sebanyak 180 kes dan menunjukkan peningkatan daripada 11 kes kepada iaitu 94% peningkatan daripada tahun 2022. Manakala bagi jenayah harta benda menunjukkan penurunan iaitu 143 kes yang mana dilaporkan pada tahun ini sehingga Januari hingga April iaitu 927 kes. Iya pada baru, bisi kes penyalah ti nambah bahkan curi tukar ke alai bak pelilih bau diempu enti dibanding indeks penyalah tahun 2023 hari Januari nyentuk April bisi nambah sepenyampau 29 kes hari 24 kes bak tahun 2022. Ngenang perkara bukai, Datuk Muhammad Azman madah ke Sarawak dekat ngerami hari gawai engau ngintu pengerami 60 tahun Sarawak merdeka bak bulan Julai. Nya alai yang madah keraban PDRM seruran nangka ulih berjalai ke pengawal nyau Perintah Sarawak nentu ke program ti diatur ulih dipejalai engau lancar serta likun. Berita kemudian malam tu ngericah ngintu hari pemberita Nasional Hawana 2023 diisi ngau bermacam aktiviti ngaul komuniti kelimpah ngerapit ke tanggam kaul antara raban pengemeran media di Selampur Malaysia. Aram sama mendiang ke berita di baik pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Firdaus Manteram ba endur pengerami diatur. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Firdaus Matrang yang kini berada di Koncourse 2 Mydin Meru Ipoh bersempena dengan sambutan Hawana 2023 di mana tahun ini diadakan di Ipoh Perak. Seperti yang anda lihat, pelbagai aktiviti yang diadakan termasuklah pameran-pameran daripada booth pelbagai media yang mengambil bahagian. Dan pada hari ini juga turut diadakan Mini Carnival Hawana 2023 turut diisi dengan pertandingan mewarna kanak-kanak, spin and win, face painting, cabutan bertuah dan turut disediakan dengan penampilan selebriti jemputan. Apa yang lebih menarik pada hari ini, program tersebut para pengamal media Sarawak turut diberi kesempatan untuk mempromosikan budaya serta gerak kerja media kepada pengunjung yang hadir melalui slot Kenali Media Sarawak. Dalam pada itu, pada sebelah malamnya, Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak, Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibbuddin Shah Al-Mahfullah berkenan meraikan majlis santapan malam bersama para pengamal media di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar. Selain daripada itu, Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim turut dijadualkan hadir merasmikan sambutan rasmi Hari Wartawan Nasional Hawana 2023 di Casuarina Convention Centre pada Ahad. Sampai di sini saja dapat dikongsikan, saya Fidaus Matram melaporkan bagi UKAS kembali ke studio. Kami media Sarawak mengucapkan selamat Hari Wartawan Nasional 2023. Oh! Naka tu dulu buletin UKAS Iban lemai tu begulai ngau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebedau nutup buletin UKAS sama meda pengericah pengawak ngelancar ke lambang ngau rambai jaku Hari Kebangsaan ngau Hari Malaysia 2023 ringat Sarawak di Maidin Petra Jaya Kuching. UKAS #BekongsiPenerangKamat.